Allah, Allah droe. Ya. Sehingga na ureuëng watée jihôi di gob, "Hai Teungku," geudong, "Hana Teungku, nyang na Allah." Bak uroe laén jihôi, "Hai Teungku," geuhôi, "Allah," "Hana Allah, nyang na Teungku." Ha, jadi sigoe-goe pisah, sigoe-goe menyatu. Pat sumber menyatu Allah dengan hamba, ha, atau Allah di dalam tubuh hamba. Sumbernya, meunyoe dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi, dari ureuëng Nasrani geupeugah inan. Ureuëng Nasrani jiiktikeuet Allah menyatu dengan hamba. Tapi hamba yang dimaksud Isa. Nah, jadi hamba yaitu Isa, nah, dan Allah menyatu dengan Isa. Karenanya mereka mengatakan, "Innamallahu Isa ibnu Maryam." Hanya saja Allah itulah Isa anak Maryam, yakni menyatu. Mereka memahami bahwa Allah menyatu dengan Isa daripada firman Allah, "Wa musaddiqan bi kalimatin minhu wa sayyidan wa hasura." Nabi Yahya membenarkan dengan kalimat daripada Allah. Kalimat daripada Allah, yaitu Isa. Maka mereka mengatakan, menyatu Isa dengan kalam Allah. Kalam itu sifat. Maka mereka mengatakan menyatu Allah dengan sifat Isa, menyatu Isa dengan sifat Allah, yaitu sifat kalam. Ét nan geukheun lé Allah kafé. Nah, maka ureuëng nyang peugah menyatu zat Allah dengan manusia, nyan melewati kafirnya. Nyan apabila dibicarakan lagée nyan. Ya. Hadirin yang terhormat. Kemudian geuseubut hulul, saudara hulul, wa akhuhu al-ittihad. Nah, hulul dan saudara hulul ittihad. Jadi, ittihad dan hulul kedua-duanya adalah kufratin, kekafiran. Di dalam kitab Hadisiyah bagi Syekh Ibnu Hajar, hinan geuseubut, "Min kufratihim wa dhalalatihim wa khurafatihim," siteungoh daripada kesesatan mereka. Annahum, bahwa sungguh mereka mendakwakan apabila jipeuteugok oleh si salek dalam suluknya kepada Allah, maka menyatulah Allah dengan jih sehingga tidak dapat dibedakan mana Allah dan toh jih. Kannari fil jumri, lagée apui bak ngeung, bak tungoe. Maka apui pih nyan, tungoe pih nyan, nyang meunan. Nyan geukheun di Ibnu Hajar, min dalalatihim, siteungoh daripada kesesatan mereka. Maka kalau yang dikatakan Allah ruh, artinya lam tuboh ureuëng, Allah aku, aku Allah yakni menyatu, itu kafir. Tapi kalau ada maksud yang lain, itu kata-kata bid'ah dan syubhat yang harus dihindari. Ya, maka sangat salah apabila dikatakan dengan tutoe-tutoe syubhat, yang tutoe syubhat itu membawa kepada kesesatan. Hadirin yang terhormat. Kemudian tutoe nyoe membawa kepada sesat awam. Ya, yang oleh awam inoe na yang berkembang. Ya, karena peukheun menyatu Allah dengan makhluk. Aneuk-aneuk miet jirudah i babah. Peugah bak ngon jih, nyan pat Allah. Karena menyatu Allah dengan makhluk. Jadi, ureuëng nyang awam nyang lagée nyoe membawa kesesatan dari perkataan Allah, aku, aku Allah. Dan Allah roh, aku jasad. Jinoe tapeureulée jimaksud dengan maksud nyang laén. Kon jimaksud roh hakikat. Dan kon jimaksud, yaitu peue nan jih, menyatu hakikat. Nyang tutoe nyan tutoe bid'ah. Bahkan tutoe nyang keudua, aku Allah, Allah aku, nyan tutoe jeuet keu kafé. Hadirin yang terhormat. Ha, jadi karena nyan peureulée diselamatkan. Ha, dan peu kheueh ureuëng-ureuëng ahlut tarik, ha, na geumeututoe-tutoe nyoe, meunyoe meunurot di dalam Fatawi Hadisiyah, geumeututoe bak watée duk, yaitu watée hana geuthée. Ha, tutoe hana sadar. Na geumeututoe, "Anallah." Ha, maka kheun Syekh Zakaria Ansari, tidak bisa dikatakan Ibnul Arabi itu kafir. Hanjeuet. Ya. Dan tidak bisa kita katakan perkataan Syekh Ibnu Arabi itu dipertanggungkan di atas zahirnya. Karena itu beliau tidak murad. Buktinya, di dalam kitab beliau, beliau mengatakan, "Kitab saya tidak boleh dibaca kecuali oleh orang yang leting saya." Maka dengan nyan, Syekh Juwaini, Muhammad Juwaini, yang mula-mula geukheun Syekh Ibnul Arabi itu sesat dan menyesatkan, akhirnya beliau rujuk dari perkataan itu, yaitu tidak boleh kita pertanggungkan perkataannya di atas zahir. Tapi siapa orangnya? Yaitu orang Ibnul Arabi yang diakui keulamaannya. Ya. Hadirin yang terhormat, dan beliau mengatakan hal tersebut adalah bukan makna yang dimuradkan oleh awam. Karenanya beliau mengharamkan membaca kitabnya pada orang-orang awam yang tidak selevel beliau. Hadirin yang terhormat. Kemudian, ya, na tarikat, na syariat, na tarikat, dan na hakikat. Kalau menurut di dalam kitab Imam Ghazali, nyoe ban lhée nyoe sejalan. Tarikat, syariat, dan hakikat sejalan. Kon bak watée tarikat putôh syariat. Dan bak watée hakikat ka gadôh tarikat kon. Hanya tarikat, syariat, dan hakikat adalah perjalanan até nyang amai lagée sot cit. Ureuëng ahlu tarekat, ahlu syariat, geuseumayang leuhô teutap limong, geuseumayang siuroe seumalam teutap limong goe. Seumayang leuhô peuet rakaat cit. Nah. Nyan sama ureuëng syariat deungon ureuëng tarekat dan ureuëng hakikat. Teuma pat cit beda. Ya. Na geupeugét perbedaan, yaitu ilmu syariat, yaitu ilmu. Kemudian tarekat itu amalan. Kemudian hakikat itu meuikat até deungon Allah. Ya, di dalam kitab Hikam, ya, dalam kitab Hikam nyang geubicarakan hakikat, yaitu perjalanan até deungon Allah, tidak melihat kepada yang lain Allah, bukan tidak mengaku adanya lain Allah. Ya, maknanya hana meukumat até deungon barang selain Allah, sehingga geumeutungkat deungon nyan, sehingga geucinta kepada nyan, hanya semata-mata rindu dan ikat até geuhnyan deungon Allah. Pakriban meuikat até deungon Allah, han geutuoh bedakan. Nah, lagée nyan perjalanan hakikat. Hadirin nyang teuhoreumat, teuma geutanyoe kon mudah-mudah tapeugah droe hakikat. Karena ilmu hakikat itu terbina daripada ilmu akidah dan ilmu syariat. Alian amalan di ateueh syariat, kemudian hana putôh deungon amalan syariat. Lagée nyan masalah untuk ék kepada tarekat. Nyang keudua, naik martabat daripada saboh martabat mubtadi kepada martabat tarik, dari martabat tarik kepada hakikat, bukanlah kita yang naik, tetapi Allah yang menempatkannya. Karena ada kelompok yang disebutkan dengan kaum tajrid dan ada kelompok yang disebutkan dengan kaum asbab. Ureuëng nyang geutempatkan oleh Allah pada martabat asbab, maka ureuëng nyan harus di situ. Orang yang geutempatkan oleh Allah bak martabat tajrid, harus di situ. Nyan bak ujong kitab Hikam na geuceuritakan, teuh dalil geutanyoe asbab, teuh dalil geutanyoe syariat, apa dengan tajrid, nyan na geubicarakan. Hadirin yang terhormat, lôn pike sekedar untuk membicarakan tarekat, syariat, dan hakikat, meumada di sinoe. Nyang peunteng keu geutanyoe, iktikeuet lagée ka geubicarakan oleh Abu lhée droe bunoe. Dan nyang peunteng bagi tanyoe membetulkan ubudiyah kepada Allah. Alheuh nyan nyang peunteng keupada geutanyoe udeb untuk ibadat. Jiék martabat keupada hakikat, keu tarekat dan keupada hakikat nyan buet Allah, kon buet geutanyoe. Demikian leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Meuri u ateueh han troh, u miyueb ka meugantung, Teungku, kan? Artinya, karena ka bicara ngon atra nyoe, bak tanoh sang-sang hana lé, u rumoh pih gohlom leumah, Teungku. Meugantung-gantung. Memang lagée nyan, karena nyoe gatai hana ampai garo. Bék troh keunan tajak kaji, memang hék that, Teungku. Tetapi adalah bahasa tersebut, kalaulah bahasa syariat, hakikat, dan tarekat, itu memang ada istilah bahasa. Teuh nyang gét, putra ureuëng, Teungku. Teuh nyang gét, putra geutanyoe, Teungku. Apabila jiduek bak geutanyoe tingkat biasa, adalah nyang gét adalah tingkat syariat. Peue makna jih? Beumeuri syarat, beumeuri rukon. Lalu teutanyoe tamong dalam amalan, bék ngon leupah ngon tarekat, bék awai saleuem ngon teukeubi bak seumayang. Pakon? Karena tarekat adalah menggunakan aturan sesuai dengan aturan. Pakri nyang gét, lagée nyang ka neunyatakan lé Abu bak teuakhir, yaitu Syekh Ibnu Arabi. Taneuk mita jinoe bak masa geutanyoe, rasa lôn bék lé di Aceh, di Indonesia, na sidroe teuk reuta Ibnu Arabi? Hana. Meunyoe hana reuta Ibnu Arabi sidroe teuk, rab takheun jinoe meuseuki leupah barang. Meuseupreuk keu geutanyoe tukang wawat bak akhé limong lagée tingkat Ibnu Arabi, peue ilhab Teungku nyan. Peue buet enteuk uroe? Enteuk uroe adalah nyang geugrok-grok bak akhé limong. Bahasa-bahasa Ibnu Arabi Teungku. Göt meutamah göt, meutamah rumit Teungku. Meukrok-krok bak manok 'oh teupajoh eumpeuen aneuk jih nyan göt, dalam arti kata bèk jak manok laén. Meukrok-krok bak ureueng hana piôh-piôh meupèp-pèp 'oh teupajoh bu aneuk miet, nyan brok that, aneuk miet adalah han troh pruet Teungku. Itulah göt. Pat tu göt meukrok-krok bak manok, 'oh teutroh bak ureueng hana göt. Pat bak Ibnu Arabi, itu geulasa, 'oh teutroh bak geutanyoe salah-salah pakai jeuet keu kafé, nauzubillah. Jadi dengan karena nyan adalah penggunaan istilah ana abdun Allahu khaliq, lalu kemudian pengistilahan kedua ana jasadun Allahu ruh, dan pengertian yang kelhèe anallah, Allah ana, paling-paling beuhe atra phon tacok mantong. Ana abdun, Allahu khaliqun. Ka jeuet nan. Meunyoe keudua keulhèe, meunyoe gohlom troh bèk ilèe tatingkat keunan. Kita kon tavonis nyang bahwa nyan hana beutôi. Tetapi peugah nyan di kalangan umum nyan adalah membingungkan. Istilah bahasa nyang menyesatkan itulah istilahnya. Makna menyesatkan, lheueh tameututoe mumang ureueng laén. Rhot keu ujong pakri, di geutanyoe peugah pih hana tatukri, di ureueng deungoe pih hana. Buktinya salah nyang bahwa yang diajarkan ilmu tersebut termasuk ilmu thom Teungku. Hanjeuet meurunoe awai. Poh 12 malam watèe peurunoe ileumèe nyoe. Meunyoe nyoe murni, coba ajarkan di uroe, di tempat terbuka dan coba ajarkan di manusia terbuka. Alasan han geupeugah, takot mumang ureueng. Meunyoe nan, bèk yo keu laén, tapeumumang meudua droe mantong ureueng laén Teungku. Dan hal nyoe bila terjadi dan terjadi berkembang, rasa lôn karena nyoe termasuk adalah barang yang meragukan akidah dan merusakkan akidah, maka teungku paling-paling tukang peugah hukum, tapi mohon kiranya, kalau memang yang menjaga aturan nanggroe, kalau bisa, tolong pemerintah, kalau atra nyoe na, ditertibkan dulu dan lôn nyatakan, bèk ilèe nyan geupeurunoe, kon ureueng peureulèe tadrop. Berikutnya adalah yang ketiga. Dalam Sahih Muslim na hadis yang disebutkan, an Anas, anna rajulan qala, "Ya Rasulullah, aina abi?" Qala, "Finnar." Falamma qafa da'ahu faqal, "Inna abi wa abaka finnar." Dari Anas bahwa seorang laki-laki bertanya, "Ya Rasulullah," troh sidroe ureueng tanyong bak Nabi, "Di manakah tempat ayahku? Yah lôn ka meuninggai, ya Rasulullah. Lôn tanyong pat jinoe droeneuh nyan lheueh meuninggai." Rasulullah menjawab, "Di dalam neraka." Sesudah menjawab Rasulullah, "Ayahmu dalam neraka," di saat orang tersebut hendak pergi ka geuneuk peulikot, weueh até neupeugah Nabi yah geuh lam neraka, maka Rasulullah menyatakan, "Sesungguhnya bapakku dan bapakmu tempatnya lam neraka." Bèk weueh teuh yah droeneuh ngon yah lôn lam neraka. Terpahamlah dan tersebarlah bicara nyang bahwa bèk jeuet keu yo teuh yah Nabi pih Abdullah lam neraka. Inilah berdasarkan hadis nyoe. Ini adalah merupakan barang yang sangat runcing dalam pemahaman. Mungkin hal tersebut perlu taredam dan tabri penjelasan, bèk sampai kembang persoalan yang mengakibatkan kepada rusak geutanyoe ngon agama. Adalah kata-kata, "Wa abi, inna abi." Han gèt lumpang makna yah kandung baginda atau Abdullah. Dengan alasan dua. Alasan yang pertama, Abdullah meuninggai jangankan ka jeuet keu Nabi sebagai rasul nyang po risalat, beliau adalah meninggal lahir baginda pun gohlom. Yang kedua, alasan selalu rasul tersebut Allah neupinah daripada sulbin yang tahirah kepada rahim, yang tahir kepada adalah kandungan yang tahirah, menunjukkan hana pernah baginda Rasul jipiôh teugasét di dalam tuboh, baik bapak dan dikandung oleh ibu, nyang ureuëng nyan adalah hana lé suci deungon iman, tetapi kuto deungon agama nyang kon mukmin. Dengan alasan dua tersebut, lebih mengarah kalimat "inna abi" adalah Yang dimaksud tersebut adalah abi basa Aceh, yah droe kon, yah wa jeuet, atau yah cut jeuet. Sehingga adalah leubeh terarah makna inna abi, yah lôn, yaitu yah wa Abu Lahab, dan yah droeneuh lam neuraka. Pakon? Karena abi istilah ureuëng Arab jareueng geupakée bak ayah droe, tapi umumnya pakai bak ayah wa ataupun ayah bit. Salah sidroe daripada ayah wa baginda Nabi nyang hana patéh beliau dan ingkar sesudah beliau jadi rasul adalah Abu Lahab. Sehingga makna inna abi, ai Abu Lahab ngon yah kah lam neuraka. Jadi dengan karena yang demikian, kata-kata tersebut dengan dua alasan perlu geutanyoe lakukan pengalihan makna, bék itajô laju makna yah, yah droe. Demikian rasa lôn penjelasan abi di Lhok Angén.